Бұл әнді мен досымыз Денистің құрметіне арнадым. Өйткені осыдан біраз уақыт бұрын біз Денис екеуміз менің келесі Қазақстанда беретін концертімде бірге дуэт болып шықсақ деп армандаған болатынбыз, соны жоспарладық. Бірақ Алланың жазғанына амал жоқ. Денис тума талант болды. Өте еңбекқор табанды жігіт болды. Аз ғана ғұмырында өнер туын, адамдық туын, қазақ елінің туын биік деңгейге көтеріп кетті. Құрметті ағайын, сіздердің рұқсаттарыңызбен Қазақтың маңдайына біткен шоқ жұлдызымыз, әлем чемпионы, біздің мақтанышымыз Денистің ата-анасы отыр. Осы қошемет сіздерге. Денистің папасына, мамасына, менің ғана емес, менің жанкүйерлерімнің, сонымен қатар бүкіл қазақ елінің атынан ықылас көңіл сыйлауға рұқсат етіңіздер. Біз ешқашанда сіздің балаңызды ұмытпаймыз. Аға, апа, сіздерге деген менің көңілім, менің отбасымның көңілі, қазақ елінің, қазақ жұртшылығының, әлемнің көңілі ерекше. Сіздер ешқашанда аты, ешқашанда сөнбейтін қазақ тарихында ерекше жұлдыз дүниеге келдіңіздер. Біз сіздер жақсы көреміз.
Now I can hardly breathe. My heart is young, it's hard to believe. Feelings deep in my mind now. What am I?